Tēnā rā koutou, koutou katoa. Whatua, nā whatua te karanga. Nau mai ki tēnei marae. Haere mai, aue haere mai. Te ara manakitia rā. Te reo awhinatia rā. Haere, Haere mai. Ana, ka nui tēnā. Kia ora, everyone. Oh, what the heck? Yes, just sorry. Just have to, whānau. It's a brilliant day for, and I know we're not in Mahaki, but it's a brilliant day for Mahaki. Um, Mahaki have finally settled, whānau. Uh, today it was announced. So we've got 30 years to catch up to you guys, but this is like a gigantic thing um, for us at home. So kei te harikoa, kei te mairia mai a Māhaki ki a koutou i tēnei rā. A, ko te manako ia e noho haumaru ana koutou i tēnei wā, e ora rawa atu tātou. Um, we had an awesome um, hui this morning with Whai Maya and saw different things. Our, our thing for today, for those of us, Auntie Mem and Auntie Donna and Bobby um, that, and G and others, Marion, and those of us that went at the hui this morning, our theme, our theme this week has been um, be present in the moment. And so being present in the moment is about enjoying what we have, like these little guys here and these guys in my background, and taking some time out for them and, and getting some time away from our laptops. So this is one part of my day, this one hour during my day that I love being in front of the laptop and love sharing with you guys. So, uh, ka hoatu te rā kei kia, Joe. Okay. Kia ora koutou. Kia ora. Hey, hope you're all good there. Um, yeah, we could be heading into level 2, eh? In another week or so. So we're just here to keep you fellas all connected in and to bring a little bit of bit of sunshine to your lunchtime. And so we're going to kick off with our first waiata, Wai Heke Ao. Ah. Nā kua kapi te whenua i ō uri, Ranganui ki Tāmaki, maranga. Maranga mai rā, maranga mai rā, he wahine purotu, Waiheke ao rerehua, Waiheke ao, Mareikura e. Nau kua kapi! Nau kua kapi te whenua i ō uri, Maunga nui ki Tāmaki, maranga. He tao kupu, he tao kupu nā Mahanga, he manu rere i te pō. Hei! He tao kupu nā Mahanga, He manu rere i te pō. Ka puta ka ora. Ko Tutaki, ko Waiheke ao e. Iripiro, iripiro e, kitea mai ana tō ataahua. Ka tae te rongo ki ahau moe wārangi. Ko koe tēnā he wahine māna, Waiheke ao e. Ka puta! Ka puta rā ko Makawe, ko Mauku, ko Weka e. Ko Riunga tēnā, ko Whiti, ko Rango. Ko te pōtiki. Ko te pōtiki haki puta tō muri e. Maranga mai rā. Maranga mai rā he wahine purotu Waiheke a Rerehua, Waiheke a Mareikura e. Nau kua kapi, nau kua kapi te whenua i a uri, Maunga nui ki Tāmaki, maranga. Nau kua kapi, nau kua kapi te whenua i a uri, Maunga nui ki Tāmaki, maranga, maranga hī! Sorry, who is pinging off the walls today? Righty ho. There you have it. We've got our beautiful Waihekeao whaea tupuna. We're going to ask Taru now if we could just roll through our wonderful, beautiful haka pōhiri. So we'll just bring those words up. I love to see you all here today. Feels like we're getting a little bit more back toward level one, eh? Yeah. Oh, some of us don't like that. Yeah. Here we go. Over to you, Taru mai. Right. Aue, tēnā i, tēnā, oh, tēnā i runga. Au, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitemata. Tōia māhuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatakahia, takatakahia. So for now, we're just going to stand and just takahi for now until we come together, and it's a bit tricky to do it on here. Ka pai, we'll go again, eh? Tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitemata. Tōia māhuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatakahia, takatakahia. Easy. Ka pai? One more, we'll go through the whole thing. Tēnā i ruia, aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitemata. Tōia mahuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatakahia, takatakahia te whenua i haramai ai koe. I haramai o Ngāti Whātua ki runga o Tāmaki. Here ngā waka, here ngā tangata e. Aue, e tū, e tū, pōhiringa, iwi o te motu pakia. Ai aha tērā. Haere mai, aue. Haere mai, haere mai, aue tūnoa, ngā maunga kōrero o te iwi kuanga. Tukutuku i te rangi tukua ki te whenua ki Takaparawhau. E tū nei, aue, e tū, e tū, pōhiringa, iwi o te motu pakia. Ai aha tērā. Haere mai, i haere mai, aue. Haere mai, haere mai, aue ki taku hui. Hei! Ngā mihi. Rawe, babe, ngā mihi nui. Alrighty. We're going to come to Piripi in a short bit, but we're just going to go over now, ka hoatu te rākau ki a Joe, and we'll just revisit Manawa. We've been leaving Manawa mai right to the end, so we'll bring her to the top. We know we've progressed her a little bit, so yeah, let's go there. Ka pai. Manawa mai, tatau mai e tū te riri e tū te nguha e tū tupaninihi tū tū tuparere tū tupakokota kokota i hea kokota i raro i aku taha ka ngaru e tū ki te rangi te haka rangona mai ai ki taku hau taua papa te whatitiri i runga te rangi kararapa te uira mai i te rangi te haka rangona te ati tupua te ati tahito te tupua horonuku te tupua hororangi horoa uta tākina te manu tākina te pō ki Rarotonga o i tākina ki Hawaii ki rongo te pō rongo te ao te ue a riri te ue a nguha te waewae riri whakahume tama ki tōna whenua papakura te tangi whakamataku kia ngakia te mate o tū whakararo tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roroa a wai e Kore e taea te riri ko whakatau anake te toa e ngana ai te tangi a te wahine rukuhia hukahuka tapatū ki te tai hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe o i. Rawe, let's roll it back one more time. One more roll through and we're done for Manawa, mate. That's halfway through where we are. That's exactly halfway through the waiata. So we're doing bloody good, whānau. All we need is one more major lockdown in November and we can get it finished. Just joking. Just joking. Manawa mai, tatau mai e tū, te riri e tū, te nguha e tū, tūpaninihi tū, tū, tūparere tū, tūpakokota kokota i hea, kokota i raro i aku taha ka ngaru e tū, ki te rangi te haka rangona mai ai ki taku hau taua papa te wai titiri i runga te rangi kararapa te wira mai te rangi te haka rangona te ati tupua te ati tahito te tupua horonuku te tupua hororangi horo auta tākina te manu tākina te pō ki Rarotonga o i tākina ki Hawaii ki rongo te pō rongo te ao te ue a riri te ue a nguha te waewae riri whakahume tama ki tōna whenua papakura te tangi whakamataku kia ngakia te mate o tū whakararo tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roroa a wai e kore e taea te riri ko whakatau anake te toa e ngana ai te tangi a te wahine rukuhia hukahuka tapatū ki te tai hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe o i. Awe, ka pai. Ka pai. And how you, Nev? Where are you at the moment? Kei te papa tākaro koe? Ah, kahore, kahore, just come back from shopping. Oh, ngā mihi. What do you feel like doing, Nev? Auntie Nev? Ka pai. Yes. Let's go. Ka pai. All good. That us? Right. Mīharo. Here we go, whānau. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnei au ko te uri o Manumanu, ko te aitanga tiki. He mataka. takahi, he mānuka, he kāhika, i ahu mai i te kōhanga taputapu ātea, i te whare o te mānuka, i te whare kura o Manukapua. Tēnei au te hoatu nei, hokai a wai, ana ā-ringa, hikoia te whetū, hikoia te marama, kei te whai ao, Kei te ao mārama e! Try that one more time, eh? Nā tēnei au ko te uri o Manumanu, ko te aitanga a Tiki. He matakahi, he mānuka, he kāhika i ahu mai i te kōhanga tapu Tapuātea, i te whare o te mānuka, i te whare kura o Manukapuā. Tēnei au te hoatu nei, hokai a wai, mana ā-ringa, hikoia te whetū, hikoia te marama, kei te whai ao, kei te ao mārama e! Tā! Ngā mihi nui, Neff, that was pumping. Awesome. Let's carry on pumping, whānau. How about ka tū au? We haven't done that for a little while. Let me find the kupu. Oh, mind you, that one looks pretty good too. Righty. Ka tū au i te kei o tōku waka tapu. Ko Mahuhu ki te Rangiwai, kare tū ana te moana o Kaipara i whakataukihia ai ki te kōrero takahuri waka whakarere wāhine kia kake au ki te taumata o Pukekaroro i reira pūrea ai e ngā hau o Tāwhirimātea, ka tahuri atu rā ki ngā hiwihiwi kei Tarawera, kei Ōtakanini, ōku kōiwi e takoto mai rā. Kia pā aku ringa ki te pō, whakairo ka tū ki Waitematā-koia, i matakitehia ai e Tītae, ka unu au i ngā puna wai O te ipu pākore hīkoi tonu atu ki Maungawhau, ki Maungakiekie, te nohonga o ngā tūpuna ka hoki nei ia ki tōku kāinga ki Ōrākei. Ko Te Puru o Tāmaki, ko Tumutumuwhenua ngā whare, Ngāti Whātua te iwi. Ngā kuri purepure o Tāmaki, e kore e ngaro i te hinapōuri e. And I reckon one time around that one was enough. Yeah. Yeah, ka pai. Alrighty, hoatu te rākau ki a Joseph. Kia ora. Oh, huh, come in with a bit of a... Hey, there's been some bloody good kōrero, eh, at night in these karakia. Every night we've been getting some great historical content. And what you do is you listen to all these different pūrākau and you suddenly you build this fabric of real rich tradition and narrative. So I'm just going to go back to our He Aha Te Hau kōrero. The He Aha Te Hau kōrero is one of our real poutoko manawa within the hapu. There's a kupu I'm going to pick on there. For one moment, it's called the Kuri Purepure. And I just want to bring some understanding to where does the Kuri Purepure come from. The Kuri Purepure was actually a derisive term that was used within the narratives of Pāpaka, when Pāpaka, who was one of our Ngāti Te Ata tupuna, when Pāpaka was looking for the murderer of his father, Tapaue. Now, plenty of people wanted to kill Tapaue, your fella's tupuna, because he was a child eater. Him and his brother. Our fellas, darling, our fellas. No, not mine, no. Tapaue and his brother Wharetipiti, they had a gross habit of grabbing kids and drowning them and then cooking them. So he got knocked on the head. He got the dong. And so Pāpaka, the son, who was a younger brother to your fella's tupuna, Pauate. Pāpaka is looking for the, the killer of his, um, of his tupuna, of his uh, father. And um, he goes to a couple of old fellas eh, around the region and they say to him, oh yeah, the killer isn't like the Kahu Pōkere of Tamaki, these great fighters. Um, he's more like this fledgling Kahu, this baby Kahu. And then he goes to another one, and this other one goes, oh, it's not like he's a kuri pure pure. He's one of the kuri rangaunu. Okay, so the kuri pure pure is a derisive term for the oh, underdog, for those who live on the outskirts, our people in the Kaipara at that time. You know, but your tupuna, Pāpaka, your tupuna from Maunga Kiekie and Maunga Whau, oh, they're the kuri rangaunu, the white dog skin, a cloak, or the white dog. So we have the white dog, the kuri rangaunu, kōrero mai, kuri rangaunu. Kuri rangaunu. And then we have the kuri pure pure. Yeah, point to yourself. Yeah, you're a spotted dog. Yeah, yeah, yeah. Actually, I'm just going to take us back to the four, four points now that we all must remember. And these are the four um, popo kōrero that at any stage in your life, should anyone ask you, why are you tangata whenua of Tāmaki Makaurau? These are the only four things you ever need to remember, ever. The first one is take tupuna. So you come down from an ancient bloodline. You come down from the likes of Hekemaru, Mahuta, Uerata, Tapaue, um, and Tapaue marries uh, Te Atairehia, and she has Pauate, uh, Te Hōreta, Mohorua, and so on and so forth. And so that's not the only take tupuna we've got, but it's the one down to Apihai, and it just becomes one that is actually quite easy to remember. So take tupuna, ancient bloodlines, which give with it rights and privileges. That's the kuri rangaunu, the white dog, eh? Yeah, so that white dog represents the take tupuna ancient bloodlines. That's you, that's me, that's us. Then we get the spotted dog, the underdog, eh, who was living on the outskirts up in Kaipara and whatnot, who was never a part of this empire in Tamaki that was led by Hua Kaiwaka and later his grandson Kiwi. So now we have this take raupatu. And the take raupatu are the Kaipara people, your people, Te Tāu predominantly, who came down and pretty much swept aside the Kuri Rangaunu. Yep. So that there is our take raupatu, or, as we put it, the rights and privileges of the conqueror. Yep. So those are what we have now. We've got one, ancient bloodlines, two, the rights and privileges of conquest. The third po is what we call tuku whenua. But I'm going to actually re, I'm going to repackage that for you. And I'm going to call it take whenua, because everything's take now. So the take whenua, or tuku whenua in particular, is about the, uh, the rights of rangatira to allocate land. And when we call when we talk about uh, tuku whenua in particular, we're talking about mainly the 1840 tuku of that CBD area. So when Apihai, or Apihai's representative, because I don't think Apihai would have walked up there, he would have got his nephew, uh, Te Rewiti, probably to go up. Um, one hand went out that way to the right to Parnell, the other one went out to Herne Bay, to Opo, and from there they said, boom, anei tō koutou whenua. So that was tuku whenua. And tuku whenua again is all about the right to allocate land. If you're not the rangatira, you got no right to allocate land. And so that was Apihai on behalf of his people allocating land to the government. Marutuahu went allocating land to the government. Tainui weren't allocating land. Potatau wasn't allocating land. It was Apihai and his cousins. They were allocating the land, tuku whenua. The fourth and final one, easy to remember, is ahi kā. Ahi kā, the burning fire, represents occupation It represents presence. And so ahikā is the ongoing occupation and presence of our people upon our ancestral lands, which were gifted to us by our tupuna. So there you have it, the four pou or the four tenets of why are you the tangata whenua of Tamaki. No other iwi, no other hapu would have anywhere near claim to four of them. Some of them might have take tupuna. Oh, I've got ancient bloodlines. Yeah, but that's all you've got. But they were extinguished upon the conquest of those people. So you're the only people in Tamaki who can claim all four of those pou. Nā reira, that's all I'm going to share for you today. Remember them. Hey, titia ki te ngākau, embedded in your heart, because that there is my bulletproof vest that I wear every day. I'm untouchable in Tamaki. Why? Because I know the four popo that protect me, that elevate me and my tupuna and our people. So everybody, learn them, you become bulletproof. But along with that bulletproof, you got to learn how to manage it. Hey, and be humble, you know. And when we got to pull out the, the double barrel, boom! Hey, you got bullets and you got ammunition to knock anyone over. Ngā mihi nui. Uh, tēnā rā koe e Hohepa, um, me whakaiti tō reo koa. Kia ora, kia ora, kia ora. Yeah, cool, we're not spinning you guys out with auto vibration. Right, um, tēnā koe me ena whakamarama, uh, ngā kuri rangaunu, ngā kuri pure pure, tēnā tātou katoa. Hoi anō, um, babe, are you around? Uh, all right to chat to you for Hiwi Anupu? Ai. Bye, ngā mihi, babe. E noho ana au i te hiwi o Nepu i Tāporapora, he ūnga tapu nō te waka o Whakatau, ko Rongomai ki te wai, he ākinga nā ngā tai e, kai tauhara ngā rua i puta i te kōrero, Kātahi anō te iwi kai rarawa e mātai ake ki Tangaroa whakamanamana e moe e hau e i te moenga whakarewa ka mārama te ata atu hakea atu rā ko Waiōnui, ko Ngītū, ko Mānunutahi ko Te Kawau e, Waihape mai ki Manukapua kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e, kai taku tuako Kahukura ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e, kia rapu noa i te kākānui a Panei rā, kia pā te ihu kia pokopoko e. Ka pai whānau, getting there eh? We'll go again. E noho ana au i te hiwi o Nepu i Tāporapora, he ūnga tapu nō te waka o Whakatau, ko Rongomai ki te wai, he ākinga nā ngā tai e kai tauhara ngā rua i puta i te kōrero, kātahi anō te iwi kai rarawa he mātai ake ki Tangaroa whakamanamana e moe e hau e, i te moenga whakarewa ka mārama te ata atu hakea atu rā, ko Waiōnui, ko Ngītū, Ko Mānunutahi ko Te Kawau e, Waihape mai ki Manukapua kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e, kai taku tuako o Kahukura. Ko Kiki tangi a ko Atua nui e, kia rapu noa i te kākānui a Paneira, kia pā te ihu kia pokopoko e. Perfect, whānau, awesome. Ka pai e te whānau, kia rite mai o koutou kahutu, nē rā? Kia rite mai o koutou kahutu, ā, kua tata riri tātou te kuhu atu ki roto rā. Nō reira, uh, yeah, I think Kuia's got it going on. Ka pai. Righty. Ā, kare roa ka puta mai te nama, tikina tō waea, tō rorohiko rānei, rēhita mai e wā mā. Tō tātou mea whakamutunga mō tēnei wiki, ā te Rāhina ka hoki mai anō tātou, ā, ki te rongo ki ngā kōrero o te Pirimia, ka mōhio, ka ahu pēhea tātou. So, we'll be back on Monday, so don't forget about Monday. Uh, we will wait for the announcement from the Prime Minister and we will go from there and keep you guys all informed. In the meantime, e te whānau, rehita mai rā. Oopsie, righty ho, wrong page. Here we go. Okay, tau tiamu. Ko koe tēnā, Joe? Tau tiamu? Kao, ko Ehara ko koe? Ko Joe Tiamu ki. oh, tikina tō tama, ka hiahia, kāre kore, sakaro. Okay, if he's too late, awa, ka aroha ki a ia. Kia kaha ki a tātou. Righty, āhua 20 o tātou ki roto i te hui i tēnei wā. Uh, ka tatari mo te āhua 20 hēkona. Oh, kei te oma mai te tama rā. You have to be quiet though, this is not a tūpiriri game, okay? You need to be quiet. Ka pai 12 o tātou kua rēhita, and let's... Get it, Toops. Kia ora, Toops. Kia ora, Toops. Kia ora. Ka pai, we've got about 21 in our hui. Okie dokie, we're gonna crack right on, e hoa mā. Ka pai, tēnā koe Nani Kote. Raiti hou, me tīmata tātou. Ka tā turituri kōrua ko ngā pihimas. Right. Pātai tuatahi kei te haere mai. He aha tēnā pātai? He aha te tino ngako o te take tūpuna hei tā Joe? What is the main point of take whenua? Oh, well, that's got two different things on there. What's this day? Take tūpuna, take raupatu, take tūpuna. Oh, where? Take tūpuna. Take tūpuna. We're hoping, whānau, we're hoping. Aroha mai. We'll go with the Māori version and we're going for take tūpuna. Joe? Take tūpuna. Ka pai! Ancient whakapapa. Tēnā koutou te nuinga i tika. Even though Huia didn't really know what the question was. Kia manawanui mai. Oraiti, ki te board. Ki te whairia, i tika, Oh, ko te whaea tērā kāre kore, a Kuri, Pure Pure, yeah. interesting names, loving it. Whaea Whei, kei roto i te whare. Oh, yeah. Waina, ka hiahia a Huia i tētahi waina. Much Lee hoki. Tēnā koutou. Oraiti, pātai tuarua mō tēnei rangi. He aha te tino ngako? Hey, where is this the same one? Te tino ngako o te take raupatu, but it's take raupatu this time, whānau, not take tupuna. Oraiti, what is the main point of take raupatu? Is it enduring long burning fire? Is it rights and privileges of conquest, ancient whakapapa, or the mana to decide to give land? Ha ha rā, ha ha rā. E ai ki tēnei o ngā kēmu, rights and privileges of conquest. Oh my goodness, I'm tripping over my English words. Kia kaha, kia huia. Right, hau ki te podium. Whitika, puri pure pure, wha, whei, patu koraha. Tēnā koe, patu koraha, ko tāmai ki te podium, ā, ko waina ki te mutunga. I can almost guess who that is. Ka pai, pātai tuatoru, mō tēnei ra'i mārena a Te Ata i Rēhia i a wai? Who did Te Ata i Rēhia marry? Oh, good question. Oh, I don't. Oh, ne? Kare koe moio. Te tō. Te turi korua. Right. Alrighty. Ko Tuberere, ko Mahuta, ko Tapauwe, ko Heke i te rangi ranei. Ko wai rā. Kia ora, ko Tapauwe. Ka pai. Tēnā ia, Tapauwe. i tika. Ka pai. Awesome. He nekehanga patu, paku noa iho nei, ko Heke Whāwhi, ko Piki a Patukoraha. Tēnā koutou katoa. Righty, koutou e whai tonu mai kia kaha. He aha te tino ngako o te ahikāroa hei tā Joe? Whakaraupapahia ngā kupu kia tika te takoto. What is ahikāroa? So the words I'm looking at here do not make sense. Fire, burning, enduring, and long. However, if they are moved around, they probably will make sense. So for those of us that are new to playing puzzles, I'm sure most of us have, you just hover over the color that you want to move into the first position until it kind of selects, and then you drag it along to the position that you want it at, okay? Ka pai. How tēnei whakaahua? Oh, I think i runga maunga wha... Is this one? Aia, pa, ki runga maunga whai, you reckon, Dad? Yeah, ko maunga whai tērā. Ko maunga whai tērā, e tū ana ki runga i a maunga whai. E mai whakaahua ana? Ko tēnā wāhi, ko te marae i kohangia. Yeah, that was the old big open ātea up on top of Maungawhau. Te marae i kohangia. Te marae i kohangia. Ka pai, ko te whakatakoto tika e manako nei a Huia, enduring long burning fire. Ngā mihi nui. Oh, I had long enduring burning fire. Well, even Joe got it wrong. Ka pai. All right, Keith Podium, Witikakuri, Pure Pure, Patukoraha, Waina, and Whaiawhi. Come on, pātai tuarima mo tēnei rangi. He aha tēnei rangi o te maramataka? What is this day known as in the maramataka e ai ki a Hina? What do you call them? Taupānga? Te taupānga ko Hina, ka kīia ko tēnei, tēnei rangi. He aha te taupānga? Taupānga ko te application. Kia ora, tēnā koe i tō whakapākehā mai. Kia ora. You see me tripping over my English words, I'm not very good. Right, Tangaroa Whakapau. Koira, on the Hina application it says that's what tēnei rangi is. That does. Gosh, even my English and pidgin is getting very bad. Right, he nukuhanga ki te podium, Witika, Kuri Pure Pure, Patu Koraha, Whaiawhi, Nau mai ki te podium e nani kote. Ruff, ruff, ruff. Ruff, ruff, ruff. Tangaroa Whakapau is a low energy day. Is this a true or false statement? E hoa mā, the way I'm feeling, wow, no, energy is pinging everywhere right now. A really, really good positive energy. So I hope that's happening for all of you as well. E ai ki te kōrero, it is false, and that might be why whānau. That is a false statement. Tangaroa Whakapau is a high energy day. Ngā mihi nui. High energies everywhere. Righty ho. Paku noi hone, kua hoki mai a waina. Ngā mihi. Ka wau pātai tuawhitu mō tēnei wā. Whakaraupapahia ngā ingoa tūpuna kia tika te takoto. Order the whakapapa correctly. Right. Tapau e. Oh, Benny. Wā, tōmuri ia mō te kemura. Right. Tapau e. Mahuta, Hekemaru, Uerata. Right. Ingoa tipuna. Rereke ēnei there ki aku taringa. It's been nice to be introduced to these stories of taking residency here in Tāmaki Makaurau. Been huge learnings for Huia. I hope that you guys have all learnt things too e te whānau. These names are part of our take tupuna, ancient bloodlines, before the raupatu. It's not as if they lived here, but we derive bloodlines, ancient bloodlines from them, from these dudes. Ka pai, toru he kona e toi ana. This is Uncle Kukara Pikitia of Old Tamaki. Tēnā koutou, he hāwhe i tika te whakatakoto. We can only get better e te whānau. Ka pai, heke maru, nā heke maru, ko Māhuta, nā Māhuta, ko Uerata, nā Uerata, ko Tapaue. Ka moe i a wai? Ka moe a wai i a wai. A Tapaue. I a Te Atairehia. Tēnā, koutou. Ea, koirā te ingoa tuarua o Pipirana, o well, tuatore rā. Patu koraha, witika, kuri purepure, whi, me te waina. Ngā mihi nui. Alrighty. Oho. Take a moment, e hoa mā, to follow the instructions and see if we can work out what this says. Hui, I can't remember what I wrote. This was written all the way back in Saturday and I didn't take notes. So kia kaha, kia tapu. Hopefully it's a happy kaupapa. Maybe. It says. Well, it kind of would say. So the first person that gets it, chuck it in our chat, e hoa mā. Oh, Te Whaea is not Whitaker. Oh. Can you hear and hear? Waiting patiently. I hope someone's working it out. we might all be just enjoying the waiata. Ka pai, take tupuna, take raupatu, tuku whenua, and ahi ka. Ngā mihi nui, Bales. Awesome. Might just let this waiata play out. Don't forget, eh? That's our, that's our armour. Koina tō tātou kahu, kahu taketake. Kei te tau o tāku. Oh, that last note. Ngā mihi nei kia tātai. Alrighty, and back to the kemu. Here we go again. Whakaraupapahia ngā ingoa tūpuna kia tika te takoto. Order the whakapapa correctly. E hoa mā, kai mua i a tātou i tēnei wā, ko ngā ingoa tūpuna, ko Apihai Te Kawau, ko Tuperiri, ko Hukatere, ko Tara Hawaiki. Ka takoto tika, ko wai ki whea. As soon as we get that last answer in, e hoa mā, we are away. Who's our tupuna um, in the picture here? E te whānau? Oh, check my check. Oh, koe, me tō waha. Chat. I just It looks um, significantly different. Um, he's, he's quite a lot wider. Mingi mingi te makawe i roto i tērā atu whakaahua, eh? Yeah, that there's probably 20 kilograms before that other one. Tēnei ahau. Tūturu. Alrighty. Ko te whakatakoto te... Hey! E hama! Tēnā koutou te nuinga i tika. Nā Hukatere ko Tuperiri, nā Tuperiri ko Tarahawaiki, nā Tarahawaiki ko Te Apihai Te Kawai. Tēnā koutou katoa. Alrighty, ki te board. Patukora Hāwitika, Whāwhī, Kuri Pure Pure me Waina. Tēnā koutou. Alrighty. He aha te rārangi ka whai ake? Oh. Ka pai. Toru hikora, kia kaha, kia kaha. Good video. Okay, Huia's got to get better at editing on time. Sorry. But very well done, whānau. Ka hore nei o te huru, ka hore nei o te kaura. Tēnā ia ka riro, i te hau whakarewa i pokipoki. Kei matapakere E ara, e ara, e! Love that one. Alrighty. Ki te podium. Not much movement. 74. Bobby, you're back on the podium. Ngā mihi nui. Righty. Pātai. Any two more to go, e hoa mā? Ah, tēnā sound. Righty. Whakaraupapahia ngā kupu kia tika te takoto. What is that sound? That was quite loud, wasn't it, funny? We've got a bit of time. Love doing this waiata. I love doing all the waiata, actually. It's been really cool. Been really cool to be able to make the connection between the, you know, the tipuna we're learning about too. And like I've been learning about these songs and then up comes the kōrero about the tupuna. It's just been amazing. It's been an amazing lockdown, actually. Who has an amazing lockdown? Ka pai e hoa mā. Ka pai. Yeah. There were lots of us that got this one right. Well done, e te whānau. E noho ana, e noho ana. We know how it goes, whānau. Well done. Ka pai. Alrighty. Ki. Oh, shivers. Sorry, that was a bit quick. Right, lucky we'll do it at the end anyway. Whakamutunga. Pātai whakamutunga. He whakamahara, he whakanui tēnei ngiri i a wai. Oh, what does this ngiri commemorate? Ki ta motu e, ka te tū ai te puehu, ki taka parawhau, i a Takitini, i a Takimano. Ko te aroha nui te ahuru mō wai, mō te iwi e, Ngāti Whātua, puritia kia Multi answer question, this one, whānau, so you can have two correct answers or three, maybe four. Mana motuhake, hake, hake, hake hui! Same. Ka pai. So there could be two answers, two correct options. There could be three, or there could be four. And don't forget to press submit when you finish answering. Āhua rima hikona e toi ana e hoa mā. Ka pai, ka pai. Ko te ngā whakautu e tika ana, we remember and we celebrate Takaparawhau, Mana Motuhake and Uncle Joe all in one little short ngeri. Ngā mihi nui kia tātou. Me te nui o tātou i mōhio. Thank you very much. Tuatoru i tēnei rā, ko Whaea Whē, haruru mai te whare, ko Patikoraha tuarua, ngā mihi nui. E, tuatahi ma tēnei rā, ko Waiate, ko Nani Kote, alrighty. Whitaker, i tuawhā koe, oh, I missed that last one. Did anybody else see it? Next time Huia will watch. Alrighty, let's get rid of this. That's been a hoha. Right, and let's get back to here and stop. And ko waira ko Patukoraha. Kia ora. Oh, whaios, ngā mihi nui. Awesome. Ka pai, koe rā Huia, mo tēnei wā ka whakahoki a te rākau ki a Joe. Māna. Anei te kōrero o te mutunga mō te tau te mauri ora ki a koutou. Please be safe, please be well, and we'll catch you all on Monday, eh? Let's have a get together on Monday, and then we'll just wait and see what Jacinda comes up with, for our plan to have a little bit more freedom within safety. So just be well and be connected. Yeah. Taru mai, Piripi, he kōrero? E mihi ana ki ngā kaiwhakarite, ki a koe, Uncle, Auntie, mō kōrua i whakarite i tēnei wāhanga mā tātou. Tātou katoa, kua whai wā i te rangi nei, kia kaha te haere tonu mai, te hoki mai, ka kite i a koutou hei te rā tēnei. Thank you, Auntie, Uncle. Bless you. Love yous all. Cheers. Cheers. Ngā mihi nui. He pānui wā tētahi i mua i tō tātou whakakapinga? Kāore? Anyone pregnant? Anyone getting married? You know, it is lockdown. No. Anyone getting married? Anyone moving away? Got a new job? Moving house? Whitu karaka ne, a te pō nei. Ai. Whitu karaka. A te pō nei. Ngā mihi nui e te whānau. Mwah.